Fam, so fam. Everything is going to be fine. Yeah, I have an issue right now. And it's taking my life. I no go die. We'll get over it. Amen. You no go kpai, and you go see the end of this your challenge. You go see the end of this your issue. Guys, I beg, make una say a word of prayer to this our Nollywood actress wey be say e dey make the internet and our TV dey jaga jaga for us to make sure say she dey make us happy with her movie. Guys, na Ada Ameh na im be this. She don come outside come let us know say she get issue, say she get serious issue, and the issue dey almost cost her life. She narrate give us for the video talk say some people give her job to do, but unfortunately, she no fit do the job because of the issue wey she get. And na then she come outside come talk say no be just any issue na im she get. She say she get mental illness, say she get mental issue. But guys, make we really sit down, make we think why this lady no go get mental issue. Make anybody wey know some of her colleagues and friends wey dey close to her, this na the best time wey be say dem go fit take help her and do anything dem wish to do for her. Why? Because she lost an only child. The only pikin wey she get, she lost that child in the year 2020 to cancer due to an unsuccessful surgery. So guys, make una look her well. Ever since this lady lost this her girl child, she has not been herself. It's just like as the daughter take go, e be like say her glory, her happiness na im just depart from her. But that is not her portion in Jesus' name. This Ada Ameh wey we dey tell una so, guys, she don dey the industry for some time now, and she never get any bad report. She has never been to any report wey be say na scandal or anything. Everyone know her for the historical role wey she dey play for The Johnsons and other funny funny movie wey she take dey entertain us for the industry. So guys, I beg, make una say a word of prayer to her, and make the people wey dem dey close to her, make dem reach out to her. Make una share this video so that her loved ones and her close ones, dem go reach to her. According to information reaching us be say, she let us know say na that her only child na im be the secret behind her success for the Nollywood industry. She say if no be that her child, that her girl pikin, she say she no believe say she go fit do wetin she do for life. She say she no believe say she go fit reach the stage wey she don reach. She say because na that girl be her source of inspiration. And now, that girl is no more. Guys, e reach for person to take dey depressed. That's why I say make una share this video so that those wey dem dey close to her, dem go fit see the video and dem go fit dey wetin, dem go fit dey close to her. She narrate to us the other time say she sacrifice her education because of this girl. And she dey always dey say the certificate wey she get for her life, na im be that girl. But then, she lost am to the hand of cancer. So guys, I beg, make una say a word of prayer for her and those wey dem dey sue her, those wey be say dem dey drag her up and down. The question I have for una be this: what if una give this lady the job, she no deliver am to your expectation? What then would you have done? What if una give her the job and she turn something else? E no dey enough say she don already depressed and she don come outside come talk the truth say she no dey okay. For me, I go advise her make she bring out her medical report, make she carry dem go the court, make she go show everybody so that dem go see the proof say she truly no dey okay. E take courage for person to come out for the internet space to come let people know say this na her challenge. And she fit come out because she want our opinion and she want help for everybody. So guys, make una drop una comment for the comment section so that she too go dey see wetin una dey comment. From there, she go learn one or two things wey go help her for this her court case. Guys, this na VK Global Technology and Gossip TV. Thank you for tuning in. No forget to hit the like button, subscribe if na the first time you dey come across this channel, and turn on the notification bell so that when we drop stories like this, you go dey among the first set of people wey go dey notified. So guys, I go dey wait for the comment section because she too go dey wait for una honest and sincere advice on the next step wey she go do. So make I drop the video wey she drop for una, make una listen by una sef and make una understand how una go fit take help am and where una go fit take help am. So guys, make una enjoy the rest of the video. We go see una again for our next video. Bye. Good morning, good afternoon, good evening, depending on what time your time is. For like 2 days now, I've been short of words, not knowing what to say, not knowing how to comport myself to say anything. It is crazy, it is sad. It's so sad that I'm very confusing, devastating, frustrating, terrifying. These signs are getting too much. I remember ECOMOG. Nigerian soldiers went for ECOMOG and they fought. What is happening in Nigeria? What is this? Is it banditry, bandits, herdsmen, terrorists that we cannot fight, and we are soldiers? Giants of Africa. Jesus Christ. This is sad. The other day, it was Kaduna Airport. Kaduna Abuja train station. I don't understand. I can't fathom it. Ladies and gentlemen, my brothers and sisters, I just came to advise each and every one of us. Get your voter's card. Don't sell it this time. Don't mortgage your destiny again. In a country where we have soldiers that could defend other countries that were going through issues, cannot defend their own. I've obviously cried some nights. The pain is so much. Cannot even describe it. I read something, I wasn't too sure, I don't know. Maybe they will say it's rumor monger when Amaechi came out to say that he asked for 3 billion to have security, blah, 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 and all that. And Mr. President said they should do everything, but some people frustrated the system. Those people that frustrated it, I guess you people are very happy now. hope you people are very happy now. Your children might not be using the train. So our innocent children are left to die. Nigeria, may God help this country. My heart is so broken, I cannot even talk well. What is in my mind, I cannot voice it out. Enough is enough. Haba mana. You people should have mercy on us now. You steal our monies. You still bring people to come and kill us. What is it? What is our offense? Eh? Today you hear one thing in Maiduguri. Tomorrow you hear in Zamfara. Next tomorrow you hear in Sokoto. The other time, next time you hear in Kaduna. In Benue, we have cried. We are tired of crying. Haba mana. What is this thing? What is this thing all about? What is the problem? What is this thing now? Why can't you people stop killing our innocent children? Why can't you people stop killing our parents? Can't you stop killing our sons? It's too much now. Ah, ah. Where are the soldiers that fought? Are they no more there? Don't we have soldiers anymore that will defend this country? This is too much. Ah, ah. Where are the soldiers that fought? Are they no more there? Don't we have soldiers anymore that will defend this country? This is too much. Hey! Nigeria, my country. Oh, God help us, have mercy. Father, have mercy upon Nigeria, my country. Have mercy upon this country. The blood of the innocent that they are shedding is too much. We are tired. I think we should have a Mother's Day where we can cry and beg God to have mercy on this country. It is too much.